Hello everyone! Naimbag ken naragsak nga orastayo amin nga awan labas. Salamat kadagiti agkakapintas a komentoyo, kadagiti mayap-upload a drama a Manang Bianang ken Biag ti Tao. Ni Apo Dios ti mangbendision kadakayo amin. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipud ken ni Kabsat Karia, saanna a pudno a nagan ti intay idrama ita ngem sakbayna, makablaawan man pay ni Raquel Paluay dita Manabo, Abra, Rosie Dakayanan dita Mayantoc, Tarlac, ken ni Vina Opena dita Singapore from La Union. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Karia, Dear Manang Bianang, ilingednak la koman iti nagan a Karia. Adda dua nga annakko ket pasig a babbai. Agpada a napintas dagiti annakko isu nga adu dagiti agar-arem kadakuada. Uray saan a nakalpas iti kolehio dagiti annakko, adu latta dagiti propesional nga agarem kadakuada, ta napintasda ket ngarud. Rugiak man ti agsalaysay. Balo, asino kadagiti agar-arem kenka ti piliem nga aklonem? Ni Karding, Nanang. Ania? Di awan trabahona ti piliem? Ni Roger koma ketdi ti piliem, ta propesional daydiay. Awan panagayatko kenkuana, Nanang. Ken diak type ti ugalina. Adda yabyabangna. Ay, agpanunotka a naimbag, Malo. Narigaten ti panagbiag ita. Isu a piliem a naimbag ti pakiasawaam. Diay adda permanente a trabahona ti piliem. Basta ni Karding ti ay-ayatek, Nanang. Isunto ti aklonek. Ha? Ania ti ipakanna kenka ngay? Bingkol? Ni Nanang met. Saan met a? Nagaget met nga agtalon. Nagaget pay nga agpastor. Adu ti ipaspastorna a dinguenna. Wen a, ngem saan nga agsusueldo iti binulan. Diay adda sueldona ti binulan ti piliem. Diay propesional, kunak man laengen. Awan ngarud magustuak kadakuada, Nanang. Basta ni Karding ti kayatko. Sika, Jana, dimo tultuladen diay kabsatmo, a? No makiasawaka, tay propesional ti piliem. Napintaskayo nga agkabsat, isu nga adu ti propesional nga agar-arem kadakayo. Apay, asino aya ti inaklon ni Manang Malo, Nanang? Saanna pay nga inaklon. Ngem aklonenna kanon iti mabiit. Daydiay ketdin kanon a Karding ti kayatna. Ha? Ni Karding a para pastor iti kalkalding kas kadanua? Wen? Ay, no siak, diak kayat a pakiasawaan ti kalugarantayo, Nanang. Ay, basta! Propesional ken adda natalged a trabahona a mayaten, Jana. Talaga a piliek tay adda trabahona, Nanang. Ngem, lumakay metten tay propesional nga agar-arem kaniak. Ay, kauray a! Basta adda trabahona. Maymayat ketdi a, ta no pumusay a dagus, agpensionkan. Ha? Ay, wen ania. Ket, kayatyo ngarud ti lakay nga agbalin a manugang, Nanang? Ay, kawan a. Awan problema iti dayta. Basta mapakannaka. Ken, uray siak met a. Basta, maipapetpetannak met maminsan, mayaten. Talaga nga adu ti agar-arem kadagiti annakmo, ania, Mari Karia? Ay, wen a. Manipud bimmalasang dagiti annakko, immangseg ti paraanganmi. Nagpipintas met ngamin a babbalasang dagiti annakmo. Sigo met ketdi a napintasda manipud impasngayko ida, Mare. Wen met ketdi a. Puli ngamin daydi lakaymo ti guapo ken napipintas. Ta addan sa met pulida a kastila. Ta addan sa dara diay apongda a kasta. Wen, Mare. Ngem, pulimi a dua. Ha? Siak ti ad-adda nga immalaan dagiti annakko. Ta siak ti nangipasngay kadakuada, Mare. Pammagi laengen ket siak ti immalaanda. Kasdiay ti pammagik idi balasangak. Ay, nay, aldaw met gayamen. Mapanakon, Mare, ta amangan no maladawak iti papanak. Naimbag nga orasyo, Nana. Pasiarek koma ni Malo. Ay, Kunak no ni Roger ti sumarungkar ita. Sika met gayam, Karding. Ni Roger ngamin ti sigsigaan ni Malo a dumteng ita. Nana? Agdaldalusak ngamin ditoy uneg, Karding. Madamdama ti panagmapko. Isu a ditaka pay la balkon a, dita balkon ti pagtugawam, ania, ta ayabak ni Malo, wen. O, sige, Nana. Asino di tao idiay balkon, Nanang? Ay, tay aglaklako iti pandesal. Pilpilitenna ngarud a gumatang. Ket adu pay ngarud tay ginatangko a tinapay. Isu a dika rumrummuar, wen. Ta amangan no pilitennaka a gumatang. Ay, aguraykayo man. Ni Karding sa met diay nakatugaw idiay balkon. Ay, hindi. Wen nga pay so. Kasangsangpetna siguro. Ala, inka pay la pagawiden, a. No adda ti aramidem. Ay, awan aramidek, Nanang. Innak ketdi pastreken, a. Ala, sige, makaammoka. Nabayagka kadin, Karding? Medyo, Malo. Makadisturboak sa met. Adda kadi ar-aramidem? Ay, awan. Naimbag a ta rimmuarak iti siledko. Diak ammo nga addaka gayam. Ha? Kunak, ano imbaga ni nanangmo? Ay, wen, kayatmo ti karabasa? Ay, ket wen a. Adda ditoy backpackko. Mabainak a mangiruar itay. Ta amangan no saan a kayat ni nanangmo. Kayatna. Ket mano ngay ti bayad dayta? Saanko nga ilako. Itedko, Malo. Ay, ket agyamanak ngarud a. Nagdakkel pay met. Nagdagsenen nga dayta nga inaw-awitmo. Ayos laeng. Basta para kenka, Malo. Ket, kumusta ngay ti idatdatonko nga ayat kenka? Adda kadi met la namnamak? Wen, Karding. Sika ti napilik kadakayo nga agar-arem kaniak. Ha? Oh, agpayso, Malo? Wen, Karding. Ay-ayatenka met. Oh, agyamanak, Malo. Dinakon pinarigat iti husto. Pinaragsaknak iti kasta unay. Manganen, Nanang, nakaluto ni Manang Malo. Ha? Diak pay mabisin. Awan ganasko a mangan. Ha? Apay nga agmurmuriotkayo? Ni manangmo a. Saan nga agpampanunot? Inaklonna met gayam daydiay a Karding. Kunak a ni Roger ti aklonenna, ngem saan met. Isu a masuronak. Kasla kayatko nga ipagat-pagat diay kabsatmo. Ket ania ngarud ngay, Nanang? Awan mabalinyo a no isu ti kayatna. Saan a bale, ta kapkapnekanyo ti agbalin a manugangyo kaniak. Maysaka met, Jana. Piliem a naimbag ti ak-aklonem. Ulitek a, diay adda permanente a trabahona ti piliem. Tapno mabsog ti bulsa ken tianmo. Wen kadi, Nanang, danagyo aya. Umay ni Adonis ita ditoy balaynang. Aklonekon no madamdama. Adonis? Diay lakay? Wen a. Ngem, saan pay unay a lakay ni Adonis. 55 na laeng ta agtrabtrabaho pay. Yala. Saan a bale a lakay. Basta madatong. Ken uray lumakayen daydiay, guapo met latta. Ngem, apay, lakay a baro daydiay aya? Balo, Nanang. Namitlon a nabalo. Ania? Nananay, babaluem met gayam, naimbag a no. Ay, Nanang, saanak pay a matay, Nang. Ay na, urayak la sumgar dita nga imbagam. Namitlo met gayamen a nabalo. Ket ania koma? Kasano ngay no mabalo manen? Sika a koma ti mabalonto, saan nga isu, anakko. Ay, Nanang, saan man a dayta balo-balo ti bagbagayo? Aglutokayo ketdin iti ipameriendatayo ken ni Adonis inton madamdama. No kasta, siak ti nagasat kadakami nga agar-arem kenka, Jana. Wen. Ngamin, sika ti napilik nga aklonen ken pakiinnayatan ken pakiasawaan. Oh, marakopka, Jana. Ay-ayatenka. Ay-ayatenka met, Adonis. Ita, ta agayan-ayatkayon iti anakko, Sir Adonis. Ania't planom kenkuana? Dinak awagan iti sir, nana, ta kayan-ayatkon ti anakmo. Planokon nga ikasar ni Jana. Ay na, nagmayaten ngay. Ala, agawaanyo, ta saan pay a panagtutudo. He, narigat ti agpasken no matutudo. Wen, nana. Planuenmin ken ni Jana ti maipapan iti dayta. Asawaekon ti anakmo, nana, kari. Ay na. Ay, nagimasen dagitoy a pasalubong ni Adonis. Adda pizza, siopaw, burger ken anay, dadduma pay. Ala, mangankayo laeng, nanang. Agpennekkayo a mangan, ta nagadu dayta. Manang Malo, manganka metten a. Ay, sige laeng, ading. Madamdamaakton ta kalkalpasko a nangan itay. Daytoy a, ti pasalubong, Malo. Saan a kas iti pasalubong ti dadduma dita a karkarabasa kas kada tartarong. Ha? Ania met dagita a pasalubong ngay, ha? Ala, ala. Dikayo nagsao pay, nanang. Ta masakitan met a ni Manang Malo iti kasta panagsasaoyo. Ket, agpayso met ngamin ti bagbagak. Inaunaka pay met ngarud, Malo. Ngem dimo met us-usaren ta utekmo. Ha? Awan a, no dayta pusom laeng ti sursurotam. Kasano a pumintas ti biagmo ngay? Nasingpet met ni Karding, nanang. Ay, uray nasingpet. No pada met a napugpugrot, awan serbina. Sayang ni Roger. Professional daydiay. Naimbag laengen, ta nanakem toy adim. Ammona ti agpili iti inaklonna kadagiti agar-arem kenkuana. Mo, agsusueldo iti binulan. Dandani pay ket agretiren a, nanang. Pensionadonton ni Adonis, nanang. Ay ket, no bilang pumusayen, sikanton ti agpension, Jana. Tida ibagbagayo met. Ubing pay ni Adonis. Saan pay a dumaga daydiay, nanang. Nana Karia, kiddawekko man ti pammalubosyo, ta ikasarkon ni Malo nga anakyo. Ania? Mano pay la a bulanyo nga agayan-ayat, agkasarkayon? Kayatmin ti mangbukel iti pamilia, nana. Apay, kapkapnekanyon aya ti tunggal maysa? Mabalinyo pay ti agbabaway no kayayo. Ay-ayatek unay ni Malo, nana. Ya, isu? Ania makunam, Malo? Kapkapnekanmin ti tunggal maysa, nanang. Ay, nay ket. Ania't partienyo inton kasaryo, Karding? Adda tallo a dadakkel a baboyko, nana. Dayta laeng? Nagbassiten ngay. Dayta ti pagkarkaritmo, taltallo a baboy. Nanang, aniakay kadi? Dadakkel met dagidiay baboyna. Nakitak. Agbalor siguro iti nasurok a 20,000 ti maysa. Uray pay. Uray dikay agkasaran no bassitto met laeng ti sagana. Uray inayonkon a tay nuangko, nana. Ay, wen a. Tapno saan a matukkol ti aklaw. Ammoyo met nga adu ti tao ditoy lugartayo. Dikay kundi kasar no bassitto met laeng ti saganayo. Agsinakayo laengen no kasta. Karding, dimo partien ti nuangmo a. Sayang met. Anianto ngay ti pagaradom no partiemon? Dayta ngarud met ti pampanunotek, Malo. Ngem imbagak metten ken ni nanangmo a partientayo daydiay. Basta siak ti makaammo. No ania ti adda, isu laeng. Dimo kutien diay nuangmo tapno adda pagaradomto. Ala, sika ti makaammo, Malo. Mabainak ngamin ken ni nanangmo. Bay-am ta kasaritakto ni nanang maipapan iti dayta, Karding. Jana, nalpasen ti kasar ni manangmo. Wen ngarud, nanang. Immanay met gayam diay tallo a baboy a saganada. Kunam a, ta binilinko dagiti para serve iti makan. Imbagak a bassitenda. Kun, di kasarda ngamin ket nagbassit met ti saganada. Mala, saan a bale, ta nalpasen ti kasar, nanang. Ay, awan met ketdi a. Mangrugin ti rigat diay kabsatmo. Ta mamirmirao met ti nakiasawaanda. Isu a sika, inton kasaryo, ibagam ken ni Adonis, ta bongga ti pamay-anyo, wen? Sigurado dayta, nanang. Espesialto kano ti venue ti kasarmi. Mangabang ni Adonis iti private resort a pagkasaranmi. Diay sosyal kano a resort. Ay, napo. Nagmayatay. Ken, mamiduakaminto kano nga agkasar, nanang. Resort wedding ken garden wedding. Ay na. Nagmayaten ngay. Maim-imagine ko ti langam inton kasarmo, anakko. Bongga la ketdi a gown ti isuotmonto. Wen a, nanang. Malalala. Ilaklak-ammonto diay kabsatmo. Ta simple la ngamin ti kasarda iti asawana. Ta awan met ngarud kuartada. Naimbag ni Adonis a, ta adu ti kuartana. Ay, wen a, nanang. Ken ay na. Daytoy bongga ti ibadok no kasarmo. Tay agsarsaragasag a bestida. Madi a no agsarsaragasag, nanang. Saanyo a bagay? Ta baketkayon, nang. Malo, tumulongka a mangasikaso kadagiti bisita, anakko. Ta nay, diak makagaraw, ta marugitan toy bado. Ket mabalinyo metten ti agsukat ta nalpasen ti kasar da Jana ken Bayaw Adonis, nanang. Ay na, ay na. Inton rabiin nga agsukatak. Ania serbi nga itoy napintas a bado? No sukatek a dagus. Diak pay naipapas ti nagpapicture. Malalala, ayabam diay asawam. Ta tumulong nga agserve. Adda idiay kusina ni Karding, nanang. Isuda ti paraluto idiay. Ay, nasayaat ngarud. Ta uray isu la maitulongna met. Di, agmaymaysakan dita balayyo, Mari Karia. Ta nakiasawa metten dagiti dua nga annakmo. Ay, wen a. Kapilitan a kasta. Saanak met ketdi a mabuteng nga uray agmaymaysaak, Mare. Wen a, adutayo met ketdi nga agkakarruba. Ken asideg laeng ditoy ti balay ti nakaikamangan ni Malo. Wen, Mare. Ta dina met pinili ti nakiasawaanna. Di met padana a mamirmirraw ti nakiasawaanna. Uray ta nagaget ni Karding, Mare. Nagaget nga aggardin ken agtalon. Dayta laeng ti paggaggagetanna. Saan met nga agsueldo iti binulan. Ket makakuarta met no agapit iti mulana a nateng ken prutas. Ay na, awan kasiguraduhan dita, Mare. Adda posibilidadna a marugi. Mala, saan a bale ta baknang sadiay nakiasawaan ti inaudi nga anakmo, Mare. Wen, naimbag ngarud, ta nanakem diay buridek nga anakko. Ammona ti pilpilienna. Nakariing ka pay met gayam, Jana. Nabartekka manen a simmangpet, Adonis. Uray nabii laeng a kasta. Marabiianka sumangpet, nabartekka pay. Ay, diak kayat ti masersermonan no kastoy a nakainumak, Jana. Labarannak ketdin. Ta kayatkon ti maturog. Diak kayat ti naangdod a maturog. Isu a labarannak. Rumuarak pay, Jana, baket. Ni, papanam? Ket awan sa met trabahom ita. Innak idiay piestaan. Ta adda kano pallot idiay. Ania? Pallot ken mahjong ti papapanam no awan trabaho? Ay, wen. Nagsueldoka kadin? Wen, namusarek pay ti sueldok. Paaduak. Mangtedka a ti pakitienda. Ay, inka pay la umutang iti store iti masida. Bayadakto no mangabakak. Nang, kayatyo ti lames? Ay, naggatangam dita ngay? Nakalapan ni lakayko idiay karayan, Nanang. Inyegkon ditoy, ta ni maum-umaak. Kasta kanayon ti sidsidaenmi. Apay, kasta lat kukuaen diay asawamon? Idiay sa met la karayan ti ayuyangnan. Saan met a. Ta no malpas ti trabahona idiay talon, sa la mapan agkammel. Ken adda imetko a lubias ken pipino. Adda pay karabasa dita. Diyo ket ilako dagita tapno adda kuartayo. Uray awan kuartami, basta nasalun-atkami la ketdi a kanayon. Ayusen dayta, Nanang. Awan met pagastusanmi, ta awan pay anakmi. No maipanggep met iti masida, adu ti masida. Ken adu ti bagas, ta adu ti maap-apit ni Karding idiay talonna. Ay, Apo, nangisngisikkan, anakko. Maibabbabadkan sa met idiay talon. Wen a, ta tultulongak diay asawak. Diak kayat ti agsenyorita idiay balay. Isu a sumursurotak ken ni Karding. Umayak man, Nanang. Ay, sika met gayam, Jana. Ala, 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 sumrekkan. Inka, kumustakan? Naimbag man ta nakapasiarka. Wen, Nanang. Ta umayak pay lang agbakasyon ditoy balay. Ha? Nay, apay nga agsangika? Nagapakami ken ni Adonis, Nanang. Laklakayan a babaero daydiay. Ha? Ay, apay aya? Diak la impagarup nga iti kasdiay a kinalakayna, babaero pay la gayam. Ania? Isu ti papanan ti sueldona, Nanang. Dagiti babbaina, ken ti bisiona. Sugador ken artek. Ania? Ay, apay ngay a kasta, anakko? Makapasuron ngarud, Nanang. Maum-umaakon. Ay, ket naimbag a no it-itedna met la kenka ti sueldona. Ania nga it-ited? Pulos, Nanang. Uray singko a duling awan. Nakaim-imot ti awanan bain a lakay. Ay, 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 ay. Apay ngay a kasta? Saan a mabalin a ti kasta nga ar-aramidenna. Isu nga agbakasyonak pay man laeng ditoy balay, Nanang. Uray makalawas laeng. Aniat sidayo, Nanang? Ne, addaka met gayam ditoy, Jana, adingko. Kumustaka ngay? Kastoy a. Nakabakasyonak, Manang. Ay na, agkonkonsumision ta adda immalo. Imot met gayam diay asawana. Ania? Ni, apay ngay? Ay wen, nangyegak iti sidaenyo. Kappar ti akarnit native a manok. Nagparti ngamin ni Karding itay, sana linuto. Ha? No kasta, aglutluto diay asawam, Manang? Ay, naku, no isu ti para luto idiay balay. Nalalaing pay ket nga agluto ngem siak, a? Ania? Naimbag man. Ay, ni lakayko, pulos a diinmo mapagluto daydiay. Ultimo pangananna, dina pay maisimpa. Pati danum nga inumenna, siak amin a ti mangiduol kenkuana. Ania? Ni, saan met a kasta ni Karding? Ket no sagpaminsanak lang agluto ken aglaba, ta isu ti makakaammo a mangar-aramid kadagita. Ungtannak ngamin no pilitek ti agtrabaho. Ken uray dagiti nakaikamangak, nagsisingpetda kaniak. Inispoildak sa met ngaruden idiay. Ala, naimbagka pay, Manang. Nagsayaat gayam ti nakaikamangam. Ngem siak, nagtatangsit ti kakabsat ni Adonis ken dagiti annakna. Awan pay resrespetoda kaniak. Ay, no kastada met laeng, agawidkan ditoy. Dikan agsubsubli idiay. Maum-umaak ngaruden, Nanang. Anak, agmanoak. Inyagankayo ti sidaenyo. Pinartimi ngamin tay maysa a kaldingmi. Ta awan pagpastoranen. Immadun ti tarakenmi. Ay na, nagadu met daytan. Wen, ta damagko nga adda kano ni Jana ditoy. Wen, nagbakasyon pay laeng. Ta kanayonda met nga agapakanaw iti asawana. Ania? Sige ngarud. Diakon agbayag, Nanang, a. Ta innak pay tulongan ni Malo nga aglaba. Adu ngamin diay ilablabana. Ay, mabiit man laeng, barok. Kayatyo ti suman? Naglutoak ngamin. Ay, ket wen a, Nanang. Ngem bassit laeng. Mabiit laeng ngarud, ta innak mangala. Ikkamto met da abalayan, wen. Nang, adtoy ti kuartayo, a. Nakalako ni lakayko iti mulana a nateng. Imbagana nga ikkankayo iti kuartayo. Agyamanak, a. Addan paggatangko iti agasko, anakko. Ni, nabayag sa metten dayta nga uyekyo. Agpa-check up kayo laengen. Saanen. Narbisanak ngamin idi. Isunsa ti nakalaak iti daytoy. Nagsingpet gayam diay asawam, anakko. Diay la impagarup. Saan a kas iti asawa ni adingmo. Awanan bain daydiay. Ay, kinabilna kano manen diay adim. Isu a kunak, sinaanna laengen. Wenno saan idarumnan. Sugador la ngarud ay nagkabil pay iti asawa. Ay, sus. Kaasi met ngarud ti kabsatko, a no kasta? Wen ngarud, anakko. Maasianak kenkuana. No maminsan, mabasolek ti bagik. Ta kasla indeldelko iti daydiay nga Adonis. Diak met ninamnama a kasdiay. Ay, Nanang. Ay, uray kas koma gayam ken ni Kardeng nga asawam ti nakiasawa diay adim, anakko. Basta nasingpet ken nagaget. Ay, ap-apalko diay adim kenka, anakko. Ta napintasen ti biagmo iti sidong ni Kardeng. Ket, ay, sorry no tinagtagibassitko idiay ni Kardeng, anakko. Pakawanennak koma. Ala, lipatenyon dayta, Nanang. Ket no adda kasapulanyo, dikay agbain nga umasideg kadakami. Sidadaankami iti asawak a mangtulong kadakayo. Sininaan ngarud ni Jana ti lakay nga asawana ket nagawiden iti poderko. Maasianak iti buridek nga anakko gapu iti nagbambanaganna. Banag a pakakonkonsensiaak no dadduma. Kanayon ngamin a maipalagip kaniak ti biddutko ket naamirisko a saan gayam a kuarta ti pagibasaran iti napintas a masakbayan no di ket iti ugali. Napatpateg gayam nga amang ti napintas nga ugali ngem iti kuarta. Ta uray adu ti kuartana no naalas met ti ugalina, awan serbina. Ala kastan ti gayyemmo, Karia. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta a kapadasan ti maysa a kabsat ditoy dramatayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ti gayyemyo, Jenna Almoite. Ipapaay kadakayo daytoy YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Agyamankami manen, Dios ti agngina iti tunggal maysa. Hello everyone! Kapadasan ni Kabsat Alma, saan a pudno a nagan, ti intay ipatangatang a drama ita ngem sakbayna. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumustakayo manen? Hello, Ma'am Fay, ken ni Maricel Daligis, Agnes Gregorio Abad dita Singapore, ken ni Delia Manuel. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Alma, Dear Manang Bianang, adda pasaway nga anakko. Adda met trabahona, ta tangtangdanan ti bayawna kas helper iti lugan nga ibibiahena. Ngem awan maur-urnongna ta idiretsona iti arak ti kuartana. Isu ti pakaisistresak. Rugiak man ngarud ti agsalaysay. Ay, laklakayankayon, ngem datao pay la ti mangilaba iti kawesyo. Ania man ti pagmurmuriotanyon aya, Nanang? Dika pay la ngamin mangasawa, Boyeng, tapno adda para labam ken para luto iti kanem. Nagmayat ket ti kasta a biagmon. Agbulakbol laeng ti pagalistuam. Dikay kadi sumanermon, Nanang? Gagangayna ta baroak ket ngarud. Wen a, ngem bumaketak metten, Boyeng. Diakon kabaelan ti aglaba iti adu, ta nasakit metten iti saka, siket ken imak. Isu a mangasawaka man laengen. Wen, Nanang, dikay madanagan ta innak agbirok iti asawakon. Sige, innakon. Naa, ta mapanka man agbulakbolen, Boyeng. Innak ngarud agbirok iti asawaek. Bigbigat nga agsersermonkayo, Nanang. Ay, Rita, anakko. Maestresak iti kabsatmo a ni Boyeng. Nakaro ti kinasadutna. Diay la agbulakbolen ti pagalistuanna. Awan met dengdenggenna a pammagbaga. Ngarud a, kanayonko a bagbagaan. Ngem awan met dengdenggenna a pulos. Ibagbagak payen a mangasawa koman, ta ne, lumakayen. Kasano a mangasawa ngay, ket dinan sa maammo ti agarem? Adda met cellphone-na, anakko. Di isu koma ti usarenna nga agarem. Ay na, ket no pasaraibatina ti cellphone-na idiay balay. No sumurot ken ni lakayko nga agbiahe. Kasano ngay nga agarem ket awan sa met essemna iti babai? Ay, ania ngata aya ti pamay-ak iti daydiay a kabsatyo, anakko? Bumangonka ditan, Boyeng, ta sika man ti mapan agpastor. Diak kabaelan ti magna, ta simrumanen ti arthritis-ko, anakko. Masadutak. Masakit ti ulok, Tata. Kasano a di agsakit ta ulom, Boyeng? Ket na-hangover ka manen. Kasta la a kanayonen ti ar-aramidem. Dika pay tumulongen iti trabaho. Nagadu man nga ibagbagayon, Nanang. Dakayo man laengen ti mapan agpastor ta maturogak pay. Nasakit a talaga ti ulok. Urayka metten, Boyeng. Dika la agnaknakem. Kastam lattan iti agnanayon. Aglaklakayka a kasta, ay, dika la agbain. Nanang, apay a dakayo ti napan nagiwayway iti nuang? Ayan ni Boyeng aya? Adda idiay balay a, mayat ti tuturoganna. Ag-arthritis met ni tatangyo. Na, aniat orasen, matmaturog pay la ni Boyeng. Na-hangover manen a. Isu a nagrigat a mariing. Itultulokyonto met ngamin ti kasta. Ay, agruam a. Ungtanyo ngamin a, Nanang. Ay, anakko, maumaak met ngarud. Dinak met la dengdenggen. Makabannog ti sumanermon. Nanang, adda kadi pay diay shampoo a ginatangyo? Naibusen. Apay, agtrabtrabahoka met, ta sumursurotka met nga aghelhelper ken ni bayawmo iti biahena. Ngem apay a dika makagatang iti shampoo? Awan ngaruden. Naibusen idi rabii ti kuartak. Nainumko aminen a. Ay, ket anusam ngarud a ti saan nga ag-shampoo, ta awan met gayam kuartam. Baket, apay ngay, di met agawiden ni Boyeng? Kuna met ni Rita nga adda kano dimmagasanna a barkadana idiay daya idi nalpas ti biaheda. Kasta aya? Makapadanag met diay tao. Ay, nalakay, dika madanagan, ta lakayen a baro diay anakmo. Saanen nga ubing a bassit. Wen met ketdi a. Ay, no ngay nabartek manen, ket ti la tinurturonan. Saan, ta adda kano idiay balay ti barkadana. No kasta, di pay nagawid ni Boyeng, Nanang? Ay, saan pay ngarud, anakko. Um-umian sigurona idiay balay ti barkadana. Ta isu met kano ti kanayon a pagdagasanna, tunggal malpas ti biaheda ken ni lakayko. Dina pay la ngarud alaen dagiti kawesna, ta agyanen idiay, no kasta ti kayatna. Nay, naimbag man ta nakalagipka a nagawid, Boyeng. Wen a, Tatang. Ayan ni Nanang? Adda dita likud ti balay, agpakpakan iti manok. Apay ni nanangmo? Adda la ibagak, Tatang. Nanang, bumulodak man iti kuartayo. Apay, ket adda met sueldom, anakko. Apay nga agbulodka pay laeng? Pangusaram? Naibayadkon iti utangko ti sueldok. Bumulodak koma iti kuartayo, ta pang-allowance ko laeng. Isublikto met laeng no sueldoannak manen ni bayaw. Naa. Ay, ket siguraduem nga isublim met laeng, anakko. Ta ne, kakaisuna laengen a nabatbati a kuartak daydiay. Wen, nanang, dikay kadi madanagan. Nanang, adda met ibagbagada nga ar-armen ni Boying. Asino koma ngay dayta, anakko? Diak met ngarud ammo. Diak met nakitkita. Nangngegko laeng, nanang. Ay, ket nasayaat a no kasta, tapno mangasawa metten ni Boying, anakko. Wen ngarud a, tapno adda koma mangan-anawa kenkuana. Boying, asino ngay diay ar-armem idiay daya? Adda met ibagbagada nga ar-armem idiay. Ania met dayta nga ibagbagayo, nanang? Awan met ar-armek idiay. Ket isu met ti imbagada kaniak. Patpatienyo met. Adda aya? Awan, nanang. Baket, apay agpayso aya nga adda bambantayan ni Boying idiay daya? Diak ammo a, ta idi dinamagko ket awan kunana met. Kunada met ta daydiay kano ti subli-sublianna idiay. Diay sabsabungenna a babai. Ay, diak ammo, lakay, no ania ti pudno. Ta awan met ti aminenna. Ay, kasta. Amangan no istoriada laeng ngarud, baket. Nagawid kadin ni Boying, nanang? Adda met itay, ngem idi nalpas a nagdigos, pimmanaw manen. Ay, kasta aya. Ay, adda ngamin naibaga ni lakay kaniak, nanang. Idi nagbiaheda kano, adda dinagas ni Boying a babai, ket nakilugan kadakuada. Ania? Ay, pudno ngarud nga addan nobiana? Wen ngarud. Ket nasayaat a no agpayso, nanang. Sindong, addan sa metten nobia ni Boying. Ay, ket nasayaat met a tapno mangasawan. Kaykayatko no mangasawan diay anakta. Wen ngarud a, basta nasayaat ti ugalina a ti asawaenna. Saan a sadaw. Ken tay nasingpet koma. Ay, wen ngarud a. Uray saan a napintas, basta nasingpet, ania, baket? Wen a, lakay, an-anom ti napintas no sadut ken bastos met. Uray agbaak lattan no kastanto met laeng ti maasawana, lakay. Birthday diay kaanakam no bigat, Boying. Agpasken kano da manangmo. Ipasiarmonto met tay nobiam a tapno maam-ammomi met. Awisem no agpasken da manangmo. Adda aya? Awan met nobiak, tatang. Asino aya ti nangidandanon kadakayo iti dayta a damag? Apay aya nga ilibakmo pay laeng? Ibagam kadin ti agpayso, anakko. Awan met dakesna. Pakaragsakanmi ketdi a no addan nobiam, anakko. Basta awan nobiak, tatang. Awan. Iliblibak met ni adingmo nga addan nobiana, Rita. Baybay-anyo ngamin a, nanang. Diyo apuraen a mangyam-ammo iti nobiana. Ta agdisnudonto met laeng daydiay. Kayatmi met laeng a maammoan ti agpayso a, anakko. Ta no bilang pudno daydiay a damag, pakaragsakanmi la unay. Adda ngarud nobianan, ngem iliblibakna. Saan pay siguro a nakasagana a. Mangal-ala siguro iti timing. Manang, mangisupotak man iti adobo ken dinakdakan a nabati iti saganayo. A ket mangalaka latta ditan a, Boying. Ken dimon isupot. Ikargam latta dita platon. Saan, manang, isupotko. Na, pangipanam aya? Apay a masapul nga isupotmo ket nagasideg met ti balayyo? Kua, balonek iti ayan ti barkadak idiay daya, manang. Aya, a ket ala, mangalaka latta ditan. Apay, napanan ni adingmo ket rabiin, Rita? Mapan kano idiay daya. Idiay ayan ti barkadana, nanang. Kasla nagbalkot pay iti masida. Wen ngarud, nangisupot iti adobo ken dinakdakan a sidaenda kano idiay. Sidaenda wenno pulutanenda manen. Inumman ngatan ti aramidenen diay adim. Nay, addaka met, Boying, barok. Ala, sumrekka. Agyamanak, nana. Ay, wen, adtoy ti insupotko a masida. Nay, naggapuan daytoy ngay? Idiay balay da manangko. Nagpaskenda ngamin. Isu a nagisupotak metten ay ti para kadakayo. Ay, ayan kadi ni Tinang, nana? Ay, adda idiay silidda. Mabiit laeng ta ayabak. Imbag ta nakaumayka manen, Boying. Wen, Tinang, intulodankayo iti sidaenyo a karne. Ay, agyamanak a, Boying. Nakababain pay ketdin kenka. Sika ketdi met. Ania koma ti pagbainam ngay? Dika agbabain kaniak, Tinang. Nakadungdungngoka ngamin unay kadakami, Boying. Banag a pakaragsakak la unay. Boying, agdamagak manen a, ket sapay koma ta dikan aglibak pay. Ammokon ti damagem, manang, no pudno nga adda nobiak. Ay, ibagak man laengen ti agpayso. Wen, manang, adda nobiak. Adda met la gayam. Ngem apay nga iliblibakmo pay laeng kada nanang ken tatang ti kaaddat nobiam, dimo pay la ibaga ti agpayso? Saan pay nga ita, manang. Basta dimo pay la ibagbaga, ta saanak pay a nakasagana. Urayek ti umno a panawen a panangipudnok ti amin kadakuada. Apay, Boyeng, kasla aburidoka met, barok? Kua, Nana Nora, adda laeng pampanunotek. Pampanunotem nga? Ti maipapan kadakami iti anakyo, nana. Naammoanda ngaminen iti balay nga addan nobiak, ket kayatda a maam-ammo ni Tinang. Ay, ket sika, no kaano nga ipasiarmo da Tinang idiay balayyo? Ta ne, kasla magagaran diay anakko a makaam-ammo kadagiti dadakkelmo, barok. Wento, nana. Saan pay siguro nga ita. Boyeng, kaano ngay a yam-ammonak iti pamiliam? Saan pay nga ita, Tinang. Addanto latta panawen. Apay, adda kadi parikut, Boyeng? Awan. Basta isaganaanta pay a naimbag dayta. Saanta koma a bigbiglaen ida. Ne, agbusbusinan ni bayoko. Mapankami nagbiahe. Panawankay manen, Tinang. Sige, agan-annadka, Boyeng. Tatang, adda naammoak maipapan iti nobia ni Boyeng. Ha? Ania kadi dayta, Rita? Balo kanon sa met diay nobiana. Ania? Balo? Ammo kadi ni nanangyo, anakko? Saan pay, Tatang. Dakayo pay la nangibagaak. Ta ne, amangan no agunget no maammoanna. Penkentayo pay no pudno wenno saan. Addakami, nanang. Kaduak da Tinang. Nobiak. Tinang, isu ni nanangko. Agmanoak, nana. Sige, sumrekkayo. Agam, ne, adda met kaduayo nga ubing. Kabsatmo kadi, balasangko, wenno kaanakam? Anakko, nana. Ania? Apay ngay a saan nga imbagbaga ni Boyeng a balo gayam ti nobiana? Nanang, relax. Agtanangkayo. Kababain. Amangan no mangngegnakayo ti nobia ni Boyeng. Nagadu a mabalinna nga armen. Daydiay pay, ay ania metten, saan nga agpampanunot ti kabsatmo, Rita. Nanang, ay-ayatek ni Tinang. Isu ti nakariknaak iti pudno nga ayat. Dika agpampanunot, Boyeng. Nagadu a babbalasang dita a mabalinmo nga armen. Daydiay pay met a balo ti napilim. No siak, awan parikut iti dayta. Suportadoak kenka iti aniaman a desisionmo, anakko. Basta pakaragsakam la ketdi. Maysaka met a saan nga agpampanunot, Sindong. Baket, ania't mabalinmo ngay no isu ti kayat ti anakta? Madlaw met a nasingpet ni Tinang. Wen, Tatang, Nanang, nasingpet ni Tinang kaniak ken ay-ayatennak met. Ket kasano laengen ti biagyonto, Boyeng? Dimonto pay kabaelan a pakanen ta bagim. Nangalaka pay laeng met iti dua a pakanem. Sa pay nakasadsadutka. Agbalbaliwakon, Nanang. Dikay madanagan, ta aggagetakon a kanayon. Ala, dimo ikankano ni Nanang, Boyeng. Gagangay laeng ti kasdiay a diarna, ta naklaat la siguro. Dina ngamin pagarupen a kas ken ni Tinang ti inaremmo. Awan met ngamin ti makitak a parikut iti dayta, Manang. Ti met la kaaddat anakna, ken ti kinabalona ti ibagbaga ni Nanang a rason. Ket no siak, maawatko met ti anak ni Tinang. Nakasaganaak a tumakder a maikadua nga amana. Wen, awan problema iti dayta, adingko. Isu a paatiddogem pay ti pasensiam ken ni Nanang. Makaamiristo met laeng daydiay. Baket, apay a nagadayaw ti turong dagiti matam a kasla nauneg ti pampanunotem? Diak pay la maaklon ti nobia ni Boying, lakay. Bay-am kadin ti anakta no aniaman ti planona iti biagna. Ken nakunana met nga agbalbaliwen. Madanaganak laeng, lakay, ta amangan no dina kabaelan a biagen dagiti agina. Apay, awan panagtalekmo ken ni Boying nga anakmo? Adda met ketdi a, lakay. Ngem, Liklikam ngamin ti agpanunot iti saan a nasayaat, baket. Ania ti ammom? Amangan no agbalbaliwen nga agpayso. No kasta, planoyon ti agkallaysa ken Tinang a nobiam, Boying? Wen koma, Tatang. Ay, ket kaano ngarud ti planoyo a panagkasar? Inton umay a bulan koman a, Nanang, uray simple la a kasar. Ti napateg, makapagsimpakami. Ket no kasta ti planoyo a ket makaammokayo ngarud, anakko. Mayatkami ken ni tatangmo dita. Agyamanak ta umannugotkayon nga ikasarko ti nobiak, Nanang. Ket isu met ti kayatmo. Awan mabalinmi a. Basta ti karima, anakko, agsingsingpetkan. Wen, Nanang, promise. Nanang, dakayo pay laeng ti makaammo iti anakmi ken Tinang a, ta mapankami pay idiay bangkag ta leppasenmin ti agmula iti nateng. Ala, wen, anakko. Saan a bale, ta nasingpet ti anak ni Tinang. Ken nakaay-ayat. Naglabid gayam nga ubing. Uray saan a maaw-awatan ti ibagbagana, sao latta a sao. Wen ngarud, maikawa ngarud ni abalayanyo, ta awanen idiay balayda ti apokona. Nagbibo ngamin nga ubing. Agas ti bambannog a kunada. Tinang, pasensiakan a no aniaman ti naibagbagak iti kallabes, balasangko, wen? Idi laeng daydiay, saan itan, ta napategkayo metten kadakami. Awan kaniak daydiay, Nanang. Lipatenyon dayta. Ken gapu kenka, nagbalbaliwen toy anakko. Gimmageten, saanen a kas idi. Papananna ngay no di agbaliw, Nanang? Sapay masikogakon. Ha? Agpayso? Ay na! Addan ading ti anakmo. Ay na, kaslanto met la koma iti anakmo kabibo ti ipasngaymo a kabsatna. Ay na, dika ngarud unay agbambannog, balasangko, a. Agawidka a dagus, wen? Wen, Nanang. Nagtultuloy ngarud ti panagsingsingpet ti anakko ket maragsakanak iti makitkitak ita kadakuada nga agassawa, ta agtintinnulongda a mangpapintas iti biagda. Ket ita dumakdakkelen dagiti annakda ket naragsakda a sangapamilia. Kasta met kadakami nga agassawa ta nagbalbaliwen ti anakmi. Ala kastan ti gayyemmo, Alma. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan ti maysa a kapadasan ti maysa a kabsat ditoy dramatayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Isagsagot kadakayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manen kadakayo amin. God bless! Hello, gagayyem, naimbag ken naragsak nga orastayo amin nga awan labas. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipud ken ni Kabsat Nelly, saan a pudno a nagan ti intay idrama. Ngem sakbayna, shout out man pay kada Norma Gatchalian, ken amin a kabagianna dita Aringay, Kabacan, North Cotabato, Mindanao, ni Kabusi Villasanta, ken Lunday family dita Paracelis, manipud ken ni Jenny Rose Lunday from Kuwait. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Nelly. Dear Manang Bianang, kayatko man nga ibingay ti kapadasak. maipapan kadagiti nagarem kaniak, agingga a nakiboyfriendak, ti pagtarayan ti istoriak. Rugiak man ngarud ti agsalaysay. Ania ngay, Nanang, Tatang, sino ngay ti sungbatak kada Indoy ken Jane? Ay, ket sika, anakko. No asino ti kursunadam kadakuada? Diak ngarud nga ammo. Haanak ngay nga makadisdesision. Kasla met nga kayatko isuda nga dua. Maysa laeng ti piliem, Lily. Mabalin aya met a dua? Ket asino ngay ngarud ti piliyo, Tatang? No siak ti pagpiliem, ni Indoy, ta kalugarantayo. Ammomon ti family background na. Nasisingpetda nga agkakabsat, ken awan bisio ni Indoy. Sika ngay, Nanang? Agpadakami iti amam, anakko. Ni Indoy met kaniak. Apay ni Jane, hanyo nga kayat? Okay latta met, a. No isu ti kayatmo, ta kasla nasingpet met. Ta uray medio lumakayen, madlaw met a nasingpet. Isuna laeng ta tangakabangibang nga ili. Wen ngem, naam-ammokon a isuna. Nabayagkamin nga agaam-ammo, ken nasingpet met laeng. Wen, kasla nasingpet met laeng daydiay a Jane. Nadayaw pay, ta tunggal umay ditoy balay, kanayon nga agmano. Ay, no mabalin la koma nga duada laengen nga sungbatak ket aramidek. Ngem haan met ngamin. Ay, anakko, piliemon tay kapkapnekam. Sika ti agdesision iti dayta, ta sika ti makiasawa. Opinionmi laeng diay naibagami. Sige ngarud. Majority wins. Ta ngay duakayo nga nangpili ken ni Indoy. Isuna laengen a ti sungbatak. Agyamanak ta dinakon pinarigat a nagdaton kenka. Nakaragragsakak la unay, Nelly. Sika ngamin ti pili da Nanang ken Tatangko, Indoy. Ngem ketdi, ay-ayatenka met. Dakkel ti panagayatko kaniam. Ay na, agyamanak a. Ket kasano? Tulagentayon ti panagkasarta? Ni, ket sika, a. No ania ti pangngeddengmo, di isu ti masurot. Ket pakaragsakak no kayatnak nga ikallaysa. Nagkas-ang metten dayta nga ipaspasabatmo kaniak, Nelly. Kunak no good news ti ipadamagmo kaniak. Saan met gayam. Ni, ala, agsangitka metten, Jane. Ninamnamak ngamin a siak ti aklonem, Nelly. Ngem saan met gayam. Ay, sorry nga talaga, Jane. Haan met ngamin nga mabalin nga duakayo nga sungbatak. No mabalin koma nga dua ti pakiasawaan, a ket duakayon nga sungbatak. Ala, uston, haankan nga agsangit, Jane. Haan nga bali ta friends ta latta nia. Ala wen, dika madanagan. Pilitek nga aklonen ti gasatko kenka. Ket no adda problemam, dika koma agbain nga umasideg kaniak. Ta sinadaanak latta a tumulong kenka. Ha? Agpayso, Jane? Wen, ket bay-amon dagiti inregregalok kenka. Diak sublien dagidiay. Kukuam aminen. Sapay adda imetko a couple shirt ken couple pillow. Saggaysata koma. Ay, sayang ngarud, a. Ket itedmo latta kaniak a ta usarenmi ken ni Indoy nga boyfriend ko. Ala, wenen, itedkon kadakayo, Nelly. Agpakadak ngaruden. Ket sapay koma ta naragsakkanto iti denna ti pinilim a lalaki. Nagsingpet daydiay nga Jane. Uray no pinaayko ket intedna latta dagitoy. Ne, ania ngay dagita, anakko? Agpada nga t-shirt ken agpada nga pungan. Saggaysakami kano koma. Ngem dinawatkon a, imbagak nga usarenmi ken ni Indoy. Ket, wen, kunana met. Maasianak met ngarud iti langana a pimmanaw ditoy balay itay. Nalpay diay abagana. Ken kasla agkakapsut a naglugan iti luganna. Ket gagangayna a ta napaay ngarud. Adda aya met aglaglagto nga napaay. Talaga nga kasta. Sayang laeng ta maysa laeng met ngamin ti agbalin nga asawa. No dua koma, di duada nga pakiasawaak. Ngem maysa laeng met gamin. Nalpas met laengen ti tulagan para iti kallaysa da Indoy ken Nelly, abalayan. Wen ngarud, abalayan. Nagbiit. Kaano la ida agararem ti anakko iti anakyo? Ngem ita natulagen ti kasarda. Wen ngarud, abalayan. Ket maragsakankami, ta ni Indoy ti pinili diay anakmi. Ammomi ngamin a nagaget ken nasingpet ti anakmo, abalayan. Ay, ket pagyamananmi met a no welcome ti anakko iti pamiliayo, abalayan. Wen, abalayan. Kasta met kadakayo. Mayat ta awan sabsabali. Kaarruba first a kunada, ania, abalayan? Wen a. Nay, apay dagita badom, Nelly? Yim-impakem metten. Mapanakon ag-iyan idiay balay da Indoy, Nanang. Ania? Apay ngay, ket dikay pay met nagkasar? Ket dandani metten ti kasarmi. Uray pay a. Agdennakayonto no malpas ti kasaryo. Ditoyka pay la balay nga agnaed. Agkasarkami ngaruden iti mabiit. Makabulan laengen ti urayen ket agkasarkamin. Ket isu met, makabulan laengen ti urayem. Agdennakayonton kas agasawa. Basta mapanakon idiay. Nelly, ibagam man ken ni Nanang, ta isu pay laeng ti mapan mangipastor iti nuang. Ne, apay nga kasta ti itsuram? Kasla agkakabsutka, Indoy? Wen ngarud, diak ammo no apay. Ala, apay ngatan ngay? Apay adda aya sakitmo nga sigud? Awan met, Nelly. Kurang la siguro iti inana daytoy. Agimbagakto met laeng. Sige ngarud, ag-inanaka pay laeng. Haanka ngamin nga agbanbannog unay nga agtrabaho, a? Nagagetkansa ngamin nga pirme. Saan met. Ay, diak ammo. Ta bigla met ti nakastoy ti mariknak. Nangankan, Indoy? Diak makapangan, Nanang. Nakapsutak, Nanang. Marigatanak payen nga agtilmon. Ay sus, apayen ngay? Napanan ni Nelly aya? Rimmuar met. Diak ammo no napananna. Nanang, maulawak. Ay, ala! Ala, ala, napusiawka metten. Ay, ti nasayaat, ipanka laengen idiay ospital, anakko. Sige, agawidakon, Nanang, ta intaray kano ni Nanang ni Indoy idiay ospital. Ania? Apay, nagan-ano ni Indoy? Diak man ammo. Innak itan. Sige ngarud, anakko. Ayan ni Nanang, Nelly? Nag-awiden ta siak met ti agbantay idtoy. Ay, apay ngay? Nag-adu met gayam ti sakitmo, Indoy. Wen ngarud, agimbagakto met laeng, Nelly. Dika matanagan. Ay, nag-adu pay ti intedda nga agasmo. Ay, paspasam ngarud ti agpapigsa tapno rummuarkan iti ospital. Wen, makaruarakto siguro no bigat, Nelly. Nelly, pakiilotmo man ti bukotko. Nagsakit manen. Ay, kaano ngata ngamin aya nga agimbagka, Indoy? Agimbagakto met laeng, baket. Mabiiten, isu nga anusannak pay la nga asikasuen, wen? Sige. Agtallikudka ngaruden ta ilotek data bukotmo. Darasem ta adda pay papanak. Papanam manen aya, baket? Kanayonka a rummuar. Ket innak agbirok iti pagsayaatan, a? Haanka ngarud nga makatrabaho, di siak ti agbirok iti pagkuartaam. Kumusta ngay diay asawam, Nelly? Kasdiay, a? Annay nga annay. Annay, annay laeng ti mangmangeg kanianan. Siak ket pinanawam. Asino ngay ti mangasikaso kenkuana? Ket adda met ni nanangna. Alangan nga siak nga kanayon. Siak amin. Ket kasta talaga a, ta agasawakayonton. Mabiiten ti kasaryo. Haankamin sa pay nga makakasar. Nakapsut met ni Indoy. Imbag no makamartsa ti kasdiay. An-annay ti ibagbagana, baka maulaw ketdi. Agimbagto met siguron, a? Kitaento no kasano, Tatang. Sige ta innak makilabada idiay balay da Manang Panyang. Isu pay ti tangdanko, ta ne. Haan metten nga makatrabaho ni Indoy. Ay na, ay na, balasangko. Sumroman ti sakit ti siketkon. Annayko, Nelly, sika man pay ti agluto, a. Nasakit ngamin ti siketko. Ay, nabanbannog ti tao nga sumangpet, siak pay laeng ti agluto. Pasensiakan, Nelly. Diak ngamin kabaelan ti tumakder. Nelly, addakan? Yalaannak man biit iti danum. Maysa met data nga Indoy. Immayak sa met idtoy tapno agkatulong. Nia ngay, dandanin ti kasarta. Kabaelamon ti bagim, Indoy. Makapsutak pay met, Nelly. Itantanta pay laeng a. Agpapigsaak pay a naimbag. Ket wen a, ania ngarud ngay, awan mabalin. An-anusannak awan. Pasensiaka la koman. Ay, wen, sige, ta innak pay makilabada ngarud. Isu pay ti tangdanko. Dikan sa pay rummuar, ta masakit metten ni Nanang. Awan agluto. Kasano nga adda kuartatayo ngay no haanak nga rummuar? Ay, isaganak laengen ti kanenyo nga panawak. Kumusta ngay ti follow-up check-up mo, anakko? Mayat man, Nanang. Ituloyko latta kano dagiti agasko. Ket no maibusko manen, agsublikami manen iti doktorko. Wen a, anusam ti agagas tapno agimbagka. Masapul a mamonitornaka kanayon ti doktormo tapno ammom no ania dagiti tumarem. Ay wen, ayan ni Nelly? Rimmuar met. Mapan kano agsapul iti pagsayaatan, Nanang. Ay, ammom, anakko, adda nadlawko ken ni Nelly. Kasla naglaka metten nga agung-unget. Nakamisuot pay a kanayonen. Saan a kas idi damo. Pasensiaanyo ni Nelly, Nanang. Ta bunga la siguro ti bannogna daydiay. Wen met ketdi a. Ay, nakababain pay ketdin. Isun ti mangas-asikaso kadata. Mairamanak pay nga asikasuenna. Ta pasaray sumro metten ti sakit ti saka ken siketko. Nay, apay a dika pay agawid idiay balay da abalayan, anakko? Ay, aglaladutak nga agawid idiayen. Mabanbannogak nga aglablaba iti ruar. Sa mabannogak manen nga ag-asikaso iti pasiente. Uhu, makauma ketdi. Apay ngay a maumaka? Ket nobiom met ni Indoy. Umadani payen ti kasaryo. Uhu, kasla caregiver ti trabahok idiay balayda. Duada pay met nga agsakit. Dua ti pasientek idiay. Ha? Dakayonto met ngamin. Ne, apay? Kunayo nga ni Indoy ti piliak. Ha? Ania ngay, mangipaspasubokayo. Ibagbagayo ngamin idi nga ni Indoy ti piliak nga sungbatan. Nay, saandaka met a pinilit, anakko. Nagdamagka met ngamin. Isu a sinungbatanmi laeng ti saludsodmo. Ngem ketdi, saandaka a pinilit a mangaklon ken ni Indoy. Ken maysa, sika met ti nagpilit a napan nagnaed idiay balayda. Basta basolyo. Basolyo ken ni Tatang. Inta met pasiaren ni Indoy idiay balayda a baket. Wen a, ta nay, di met rumrummuaren idiay balayda. Nakapsut kano latta. Wen ngarud, kaasi met ti agbalin a manugangta. Ay. Nay, adda met ti anakta. Naggapuam, Nelly? Dakayo ngamin. Apay manen aya, anakko? Imbagayonto met ngamin nga ni Indoy ti sungbatak. Ania ngay tatta? Agsaksakit nga kankanayon. Haan nga makaobra. Isu nga siak ti mabanbannog nga agub-obra. Ay, ket aganuska, anakko. Basolyo, no apay nga maparparigatak tattan. Basolyo! Hello, Johnny. Hello, Nelly. Nakaawagka met. Kumustakan? Haan nga nasayaat, Johnny. Ay, Mabalin nga agkita, ta? Ay, katuana. Sadino ti pagkitaanta? Sika a ti mangibaga no pagkitaanta. Adda ngamin importante nga ibagak kaniam, Johnny. Ania diay kunam nga ibagam kaniak, Nelly? Ay, kua, baka adda ammom nga pangisarkam kaniak nga trabaho? Uray aglako no isu? No kayatmo, sikan ti pagbantayak iti puestok iti sabsabong idiay sentro. Ngem, agurayka. Nagkasarkayo kadin iti nobiom? Haan pay ta agsaksakit met. Huh, madisdismayaak ngarud. Kasla nailaw-anak nga nangsungbat kaniana idi. Ania? Ay, o, sige, sige. Tulonganka ngarud, Nelly. Sikan ti agbantay iti maysa a puestok iti sabsabong. Indoy, siak ti binilin ni Nelly a mangasikaso kenka. Ta agtrabaho ket ngaruden ni Nelly. Talaga gayam nga impilinna ti pimmanaw. Diak pinalubosan, ngem nagpilit a napan. Ay, kasta aya? Ala, ket asikasuenka latta a, ta kasta met ti bilinna. Agyamanaka, ngem awan pangsueldok kenka. Kuna ni Nelly a paw-itannak iti sueldok. Isu a dimon problemaen dayta, Indoy. Ag-awidakon idiay balaymo, Johnny. Hankon nga sublian ni Indoy. Ha? Adda kenka dayta, Nelly. Ngem ditoy puesto ti pagturogam, wen? Uray ta adda pagturogam ditoy. Ha? Ket idiay balaymo ngay? Adayo idiay. Maymayat ditoy. Saan a bale, ta umayka paspasiaren ditoy. Sige ngarud. Naupayakon ken ni Indoy. Di bale ta hankami met nga nagkasar. Aklonenkan, Johnny. Ha? Ay, ket adda kenka dayta, Nelly. Ni, apay nga kasla haanka nga excited? Haan nga kasla idi damo? Aha. Aman. Excitedak met. No kasta ngarud, datan. Wen a, Johnny. Hello, Nanang. Hello, Nelly. Apay, ania diay naammoanmi? Pudno aya daydiay? Wen, haankon nga kayat ni Indoy. Kasta la ti kalakana kenka ti panangisinamon kenkuana? Ay, dika la maasian, anakko. Masakit ni Indoy. Ket ania ti kayatyo? Agtutuokak nga kanayon iti sidongna. Kayatyo aya nga mabaloak nga dagus? Dika maasian iti nobiom? Haan! Ni Johnny ti kayatkon. Isun ti pakiasawaak. Agawidka, ta agsasaritatayo. Ay, haanen, Nanang! Agiyanakon iti balay ni Johnny. Hello, Hilda. Haanakon nga agpaw-it iti sueldom nia. Bahalaka no haanmon nga asikasuen ni Indoy. Apay ngay, kaasi ti asawam no awan mangasikaso? Haanko nga asawa ni Indoy. Haankami met nga nagkasar, ken sinaakon. Ania? Apay ngay, kaasi met a. Ay, basta mandiakon. Naupayak kanianan. Ala, uray awan sueldok. Asikasuenkayo latta, Nana, Indoy, ta maasianak kadakayo. Apay ngay a naaramid ni Nelly ti kastoy kaniak? Wen ngarud, a. Nakakaasika met, anakko. Kasta la ngaruden ti kasasaadmo. Sininaannaka pay ti nobiam. Ala, dikay madanagan. Addaak laeng ditoy a mangtulong kadakayo, Nana, Indoy. Isu a dikay agsangiten. Naglutoak iti tinola. Inikkak iti bulong ti marunggay ken papaya. Padiguankayo, Nana. Ay na, agyamankami, balasangko. Nagsayaatka kadakami. Diak ammo no kasano a makasubadkami kenka, Hilda. Saan man a dayta subsubali ti ibagayo, Nana. Ay na. Nay, ania manen ti inyegmo, Hilda? Uy, talaga a pumigpigsakan a, Indoy. Makabangonkan a talaga. Makapagnakan. Wen a, napanak pay nagpastoran a. Ah, kitaem a, ta Ta amangan met no mabegnatka, dimo biglaen. Wen, boss. Thank you, Hilda. Ngamin, sika ti nangpatpatibker kaniak tapno pumigsaak manen. Ket ita, naimbagak. Wen, ngem dimo biglaen ti agtrabaho. Nana, adda koma ibagak ken Hilda. Mapankay pay la idiay kusina, wen? Ha? Ay, ket wen a. Maawatakon ti kayatmo a sawen, anakko. Kunak man no maturogka itoy puesto tatta, Johnny. Saan a mabalin. Ta ur-urayennak tay dingwenko idiay balay. Saan a bale, umayak manen no bigat, wen? Agawidakon, ta ne, rabiin. O sige, babayen, wen. Tay goodbye kisskon. Sige ngarud, ingatka a, wen. Mwah! Ha! Kunakto pay ket, husto ti nabayagen nga adapko! Ah, Nida, apay kasaka ditoy? Awananka iti bain a babai, garanggandiangka! Ah, ti buokko! Anakko! Nida, husto daytan! Nanang. Ha? Nele, addaka? Ay na, naimbag man ta nagawidka. Malalala, sumrekka. Ngem, apay a kasta ti itsuram, anakko? Pinanawakon ni Johnny. Laslastugi met gayam daydiay nga adda met gayam asawanan. Ania? Kakaskasarda gayam. Idi pinaayko idi, adda gayam inkasarna nga dagus. Haanna nga imbagbaga kaniak. Ania? Isu nga nailawlaw-anak nga permi. Ay, asidegakon ita balay da Indoy. Kuna ngamin da Nana nga naimbaganan ket. Ala, dinak kian dita, Indoy. Ha? Kumalbalisak laeng, ania? Ala, apay, ania ti ar-aramiden da Indoy ken Hilda? Agkinkinnikida metten. Ha? Agkinnikida. Sada agkiss. Ania ngay dayta nga itsuraandan? Indoy! Nene, addaka? Nakapasiarka pay? Naimbag man ta nakapasiarka, Nene. Apay, ania ti ar-aramidenyo? Agkinkinnikikayo met. Gagangay ti agayan-ayat a, Nele. Ania? Ay, naglokokan, Hilda? Pinagbantayka laeng ngem inagawmo met gayamen ni Indoy kaniak? Ah? Inagaw? Di met nabayagen a sininaam ni Indoy, pinanawam pay ngarud. Idi a, ngem haan tattan ta agsubliakon. Ladingitek, Nele. Ngem ni Hilda itan ti ay-ayatek. Ken di met addan sabalin idiay sentro. Ay, kua, awanen daydiay. Fling-flingko laeng daydiay. Ay, Indoy, urnosentan ti amin kaniata. Ngem, apay ngay, adda metten sabali nga kakinkinnikim. Di ba agkasartan? Sorry, Nele. Sika ti immuna a nangisina kaniak. Isu a dinak met siguro mapabasol. Traidorka, Hilda! Impabantayko laeng ni Indoy kaniam ngem inagawmo met gayamen. Ala, ania ngay ti basolko, Nelly? Sorry a, ti ammok a ket dimon sublian ni Indoy. Traidorkayo ketdi nga dua! Diakon napupuotan ti imbagbagak iti daydi a gundaway. Nakaisawangak met gayamen iti saan a maiparbeng, banag a pagbabainak la unay kalpasan daydi nga aldaw. Nagkasar ngarud dagiti dua ket diakon riniribuk ida ta awan karbengak. Ken basolko met laeng no apay a nagbaw-ing iti sabali ni Indoy. Dayta man ngarud ti diak malipatan a kapadasak. Toy gayyemmo, Nelly. Ala, gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta pakasaritaan ditoy dramatayo, Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken iti drama toy gayyemyo, Jenna Almoite. Agyamankami manen. God bless iti tunggal maysa.